Selamat, welcome to Pamrahsayur dalam turnamen Kawanista Jolen U23 di saat ini. Adapun pertandingan ketiga di hari ini mempertemukan Angko Naga versus Immanuel MC Selection. Adapun susunan pemain dari kedua tim sebagai berikut. Angko Naga, Zul, nomor punggung 12, berarti sebagai kapten tim, Ansar, nomor punggung 7, Ai, nomor punggung 10, Agung, nomor punggung 2, Ajis, nomor punggung 9, pemain cadangan, Aldi, nomor punggung 21, Ali, nomor punggung 11. Immanuel MC Selection, urutan pemain sebagai berikut. Odot, nomor punggung 10, bertindak sebagai kapten tim. Abil, nomor punggung 99, Apai, nomor punggung 4, Aiman, nomor punggung 25, Elosa, nomor punggung 5, pemain cadangan, Zainab, nomor punggung 46, Alwa, nomor punggung 9. Wasit yang memimpin pertandingan ketiga di hari ini ada Bung Ican, dibantu asisten wasit 1, Bung Babel, asisten wasit 2, Bung Denny. Selamat bertanding, selamat menonton. Junjung tinggi sportivitas. Kepada para penonton untuk selalu menjaga ketertiban pada saat menonton. Terima kasih. Mundur lagi, mundur lagi. Mundur lagi, mundur lagi. Garis, sampai garis, sampai garis. Lagi. Acil. Orang belakang. Ayo, fokus aja. Kaka, ipar dong ipar lai to? Ipar dong ipar lai? Ipar. Ipar. Ayo, ayo. Bawa mantu, bawa mantu. Iya tuh. Bawa mantu. Jelas, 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 jelas. Epo, biar ambil uang baju dong. Ini jangan. Berapa? Setengah seng? Ada tanya maki itu masih. Ribu kayaknya kapan? Meno, e? Hah? Tuh, Meno tuh. Iyo. Air panas itu. Pasti. Remonde itu. Remonde. Hari kah? Ada harus kaki aman nih. Kata, sadiki lama. Oh, ini satu. Satu saja. Epo 25.000, kurang 1.000 ini. Epo ini, kurang 1.000 ini. Baru uang itu. Coba, kurang 1.000. Ya sudah, nanti baru ini, ini orang. Barang ini baru kembali pakai uang itu. Ini ada uang lah, sini nama dapat curi. Bagus. Sila dia bintang cuma kali. Makanya ada uang. Lalu, iya, baju kiri pasti ada. Paling bangga kan pakai. Itu yang konfirmasi nih. Siap nih.